Lemɛinṣrat uzemmur n tmurt n Leqbayel raḥent aṭas ussan-agi, i lweqt ideg mazal yettkemmil welqaḍ uzemmur deg yigran. Lketṛa n lemɛinṣrat-agi wwint-d timacinin lɛali, qella deg-sent i mazal leḥḥunt am zik. Nusa-d ar lemɛinṣra-agi i d-izgan deg Ugersafen, tɣiwant n Iǧer, neɣ tamnaḍt n Buzgan. Nesteqsa ɣef leqdic, ɣef lḥala amek yella, amek i ẓẓaden azemmur, acḥal yeswa, d temsal aṭas nniḍen, u rran-aɣ-id ayen i mi ara d-slen. La campagne aseggas-akini, c'est bon. C'est bon, d lɛali, c'est normal. Ma d zzit yella, ma d lexṣaṣ ixuṣṣ la quantité, ur d-yettak ara, ixuṣṣ lɣella. Ixuṣṣ deg waman. Ixuṣṣ deg waman. Ur yeswa ara, ur yeswa ara aseggas-agi, ulac ageffur, ulac, ixuṣṣ. Acḥal i uqenṭar i d-yettak llitrat? Entre 11 et 13, en moyenne, yeɛni. Donc c'est pas une bonne production, hein. Mačči comme d'habitude, ixuṣṣ mliḥ mliḥ. Anda yewweḍ ssuma-ines dagi? 55 i neznuzuy nekkni. 55? 55, 60. D ajdid garanti, hein? Ah, d ajdid garanti. Win yebɣan ad yawi, iruḥ-d, ad yečč, ad yeɛreḍ, ṣaḥa ɛlih. Acḥal i txedmem jusqu'à présent? Nexdem akkagi waḥed 150 ar 200 qenṭar. Oui, hein? Barek. U mazal, wala mazal, mazal, d lxir. Merci beaucoup.